Yan kadi apunapa sira, Yai? Oh, Wayan Dija né. Kucuk. Wah, Man Wayan Liu. Oh, Wayan. Ale, ale. Tadi lebih tuh. Terus jejet tuh. Tuh bejana. Tuh semua niki, aduh, Surya Dindiang sareng sami luar biasa. Akhirnya boleh malih ngayah setelah 4 tahun yang lalu. Dan acara tigang sasih di Jambu mangkin. Linggih, linggih, linggih. Itu aja. Binamone penumpang sing tempat. Sudah menit truk. Sebenarnya genahe ampun linggah, walau pemedeke lebih liu lapangan voli pempat. Sandang bukan uli jilon. Nggih, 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 nggih. Sabar, Pak. Nggih. Tumben ben ada Calonarang. Dan niki buya hujan, lor. Becek. Ini len uyak penonton begitu dibuka Bali kembali untuk melakukan aktivitas seni dan budaya, astungkara iraga nyidang peketek pekenyum. Anak akad nih suruh ngupin guling. Ye, betul. Ye. Ini ada, apa. Ya, aman, apa. Ini, ambil, ambil, mana, ambil. Nggih, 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 nggih. Tuluwung dadi pergina suwun tak senagih ya, betul ya. Yang mara tangkil di dulu, yang mara tegak di dulu. Kopi napi téh, Pak? Napi ja wénten di puri tunas, tirta wénten, nggih tunas. Yang penting seger. Nah, tuh ngranaang seger, yang penting otaké ruwet-ruwet, tepuk pikirannya ruwet-ruwet malu. Yén otaké berpikir ruwet, kayang batis lemet. Orang perlu bayu, orang ngamah liak, jaman jani liak sing ngamah jelema, liak ngamah pulsa aja. Liak ngamah paket gitu. Nu sing ada liak ngamah jelema karena zaman sekarang liak berpikir ngamah jelema. jelema liu adalah korban COVID-19. Bisa liaké kena tracing. Makanya raga berpikir hidup di Bali jani yén tutang tradisiné koné ruwet, ané ngorang ruwet nyén. Bakso Bali. Nah, iraga otaké ruwet. Katiang pesenné kén anangé bidan, yan, yan, sengap, yan, yan, nak Bali, dengsap iraga magama Bali, dengsap iraga magama Hindu, apapun ngajak seni lan tetamian leluhur, jangan kita pernah lupa dengan warisan yang sudah diwariskan kepada kita. Kita dengsap. Pin pidan iraga nak Bali sap kén warisan Bali, kayang to iraga dadi jelema apik, apik kum. Betara dipertanyakan, zaman ini gitu. Betara amun satu. Wah, apa benar Tuhan itu begini? Kalau Tuhan ada di mana-mana, tidak perlu kita ke Pura Dalam. Pura Dalam, orang Pura Dalam. Tuhan ada di mana-mana. Di rumah saja kita sembahyang sudah cukup. Karena Tuhan ada di mana-mana. Betarané kéto mili berpikir. Mesti uli jumah sembahyang, nah jumah kan betara bingung konsep. Lalu iraga kadang-kadang ngebes ruwet jani. Karena yang ngaji agama bisa-bisa salah memperlakukan proses agama, karena agama itu berproses. Agama itu adalah perilaku, kéngkén iraga yén petani magama, agama di carik anggon isin carik anggon persembahan, yén nelayan magama isin pasih anggon persembahan, yén nak di gunung ya isin gunung anggon persembahan, karena yadnya merupakan persembahan yang ikhlas. Apa yang kita punya, apa yang kita miliki, itulah yang kita haturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Minjam-minjaman jani dong, yadnya buahnya buktir. Yén pidan nu sentul. Ini ngalih sentul, kéweh. Ini cerik nawang sentul, jadi. Nawang sentul, jadi jebuk. Satet. Jani mamané kepir. Buahné buah pir, makala bungut nak jani katos-katos. Yén pidan nak cerik-cerik menyonyo. Apa rainé kén méméné gugunan. Dé, nyemak kéné, Dé. Nyamé. Jalan. Nyampat, Dé. Nyamé. Umah piringé mula. Nggih, Mé. Karena inggih nyumun méméné bakat jani cerik-cerik, lekad méméné sibuk. Di kantor, siman cuti. Susu sapi, Bang. Makala jelema cerik sapi sautné. Umah piringé lo. Terus sapi sekali. Dé, nyampat lo, Dé. Tinggi sapi. Karena iragané hidupé perlu dibuat praktis, gelis, dan efisien. Makanya cerik pidan, cerik-cerik pidan, cingakin dari kalité pidan, tidak ada bani ngajak ramo sing ada bani. Zaman tadi bilang, muncul. Jadi kita ngomong, "Dé, oke, bro." Nanang ni bro-broan. Pidan masuk di sekolahan. Alit-alité, lagi salah sami, kayak PR. Nulis di muka, nganggo kapur guruné. Sepuan nanti bungut guruné uyak kapur. Hapus, sret, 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 sret. Yén jani lén, asal gol lebihan ke 30 menit ngajin, WA-né guruné. Bro, kiap, bro. Guruné bro, bro. Makanya jani guminé répot. Celugan niki, Bendung. Ada kejadian koné, ampura niki. Tiang bukan melakukan pembelaan, tapi melakukan sebuah penyadaran juga. Tiang dari guru masih. Ada guru pas push, ada murid pas push up, injekina palané. Bes ruweté otak guruné masih. Amat iyak-iyak bangka murid jani. Guru besik, murid 700. Ajak satak kan je bangsat. Stres guruné. Aku beda di ke 700. Apa nak tiangé nak panak bangsat maksudnya? Apa nak tiangé persis tiang, ngopin tiangé pidan masuk jam 9. Jam 9.30 pada sisi. Bolos. Biasa latihan manjat, manjat tembok. Pasal takoné cuma kan nanangin. Ada tidak mulai? Guru rapat. Sekat rapat. Oh, ada terus rapat. Nah, terus ada pertemuan. Panak tiangé begitu ya. Masuk deh, sing, Pak. Ada sing masuk. Gurunya sibuk. Nang ujang ada pertemuan, Pak. Iraga inget pecang kéné, kan pidan kita bukan sing mani mopak. Munyin nyaman pidan to tak jejeh-jejeh, guru asal bawa dingeh munyin guru. Pak PMP teka, Pak PMP teka, Pak PMP. Sing nawang adan guru pidan. Sing bani nyambat adan rama pidan. Nama Bapak siapa? Sing bani, tulah pun. Apa tulah to? Batis di nas, nas di batis. Terus lagu nasional, kaki di kepala, kepala di kaki to. Ini adan Bapak né, Cateng. Sing bani. Ini zaman jani teng, teng, teng. Oh, depan ada yang ngap, ngap. Oh, mangap, oh, mangap, ngap. Depan ada. Karena aja-aja ini to. Makanya zaman pidan panakan zaman jani cerik-cerik jani jak macam-macam. Kisi-kisi motornya. Cerik-cerik jani. Matané di HP, kupingné nyidang. Pura-pura sing ningeh, walau ngerekam. Cicing né HP dia namanya kéto, bila aku ngomong jak gunané panak daging sedang main HP. Cicing né jeg HP gén, pada di apa ya, cicing né mani. Pas ya aku balik sinetron jak gunané, majalan panak di samping. Ih, dinan cicingé mabalik sinetron. Berarti panaké ningeh mulai dulu to. Ini kok jak gunané. Ijep to gotong royong yén bu bisi tiba jak panaké. Nah, jamané jani kéwala da iraga lek, da iraga kiba tetap harus membimbing generasi muda untuk menuju apa? Bukan menuju jalan yang benar, tetapi menuju arah yang lebih baik untuk kemajuan kita di Bali ke depan. Muda niki umpamanya go mulai pelan-pelan uling motonin montor, banyak motonin keris. Banyak to, pidan keris naké pidan. Era zaman pidan, penjajahé jejeh jak keris nak Bali, karena keris nak Bali sakti-sakti. Masa penjajahan teka, sing banga manten keris jangan dicabut, itu barang berharga, bertuah. Kanti mengkarat keris. Jadi harus cuma cabut. Iraga masih ngelah keris, harus saya cabut-cabut. Mesti kita prostat ya, kan? Harus saya cabut-cabut, tapi saungnya dia bilang ada saung, saung to, ki nanggo, nah, yang kaget sing cocok, malu ciliak. Ini bener malih, wih, rombongan saking konsumsi. Lampu merah, lampu merah, kuning, hijau. Ini semangatnya, ini ngelah nyamui tompel, dilakukan, Bel. Ada, Pak? Beng penabuh, kénten anu, kénten, nggih. Nggih, yuk, nggih. Nggih, Pak, kénten. Ah, oke, Bro. Ya, ada apa? Sehat? Aman? Ya. Bagaimana keadaan demo yang kemarin, sudah selesai urusannya? Sudah? Sudah. Sudah. Selesai. Berarti mengerti tentang demo. Tapi harga minyak gorengnya sudah stabil ya? Sudah. Nyambung, boleh saya ngerti itu. Tapi kalau pertamanya naik, gimana? Ada perkembangan lagi? Enggak? Enggak, ya? Sudah, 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 ya. Nggih, niki, nggih, sudah, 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 nggih, nggih. Nggih, nggih. Apa? Nggih, terus? Oh, kru yang ini. Sing lagai Bang Makan harian masih. Ih, megamel lah kayak di pungut lo kali. Kasih tahu dia megamel, kasih tahu, kasih tahu. Megamel, suruh megamel. Megamel. Suruh megamel, megamel, lu kita megamel, lu kita. Mana megamel? Sareng sami, hah? Penabuh sareng sami megamel. Dia, oh. Hebat mental. Anak dangi kita, Bu. Sarbo makai petani inti pasuwun. Eh, bukaé nang ngesekan ya. Boy lali. Yan kadi apunapa sira, Yayi? Ada di macam itu ben puannya ngaben. Gitu-gitu, Bu. Yang tak engken apa stroke. Wah! Terus yang dari Google tengah tuh. Ini gitu. Yang isolasi yang. Aduh. Tumben mana ada raya di puri luar biasa, dija ben ngalih pemandangan sing man. Luwih to, tinggal dini raga ngredep di Majan Agung. Wah. Atau ini penerbangan jarak jauh. Apa dah? Kedatangan. Kerauhan. Tuh, kedatangan. Aduh. Jadi ngigel di puri. Aduh, ngene sing ngortut lah. Kenapa boleh? Lumajang ada kene. Nggih. Kene, wah. Toh? Sayang aja panak. Masa saya luwung cengak datangnya? Mungkin ya. Apa ya? Lembu, wah. Cicing duwe. Bangsa di mana toh? Oh, tuan jani luar biasa. Oh, nunas sugra titiang menawi anggo puri, anggo jero, anggo griya, anggo griya, Ratu Ida Dane sareng sami sane wenten mriki ring Banjar Anu Aji. Apa? Aji. Apa gong aji? Pengaji. Hah? Awak di Banjar Pengaji. Sisa nawa nih. Banjar apa? Banjar. Ejeng, ejeng aji. Anggo dini pejeng itu ibune, dini ajine. Ini pejeng aji itu ibu pejeng. Ini pejeng aji. Di keluarga pejeng ayah gitu. Ini pejeng ayah. Ayah sang. Makanya dini luar biasa ngatur ngayah Tegalalang, Bu, kudang tiban kagak sergen man mai. Biasanya di boleh banyak kan. Paling terah mesti sabang liu to. Ditu biasa ngigel kelod. Wah, jadi dini ngigel di kéné. Jaba Merajan. Jaba Merajan. Puri Tegalalang. Wah. Puri. Apa, puri apa? Puri Agung. Péjéng Aji. Péjéng Aji. Kayangné. Semua tu. Kayangné. Ini mari do hébat. Pun madasar Bima Helm. Udah tu. Sekarang helm. Helm ing. Ing merambut. Ya sabar tu dia. Asalné cangé mani narang. Ané lén bisa keris cuma. Aduh. Kanggo terus ini puri di Péjéng Aji. Péjéng Aji. Luar biasa niki. Suksma titiang ring angga pura niki sampun ngicén titiang atur ayam. Wih, luar biasa. Ditu ci pun ngalih tu penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas A. Kelas ekonomi. Bedén melinggih. VIP, VIP khusus ini. Eksekutif. Betul. Kelas selat. Selat tembok. Jero DLP. Ada bin kelas udara. Nggih. Beduur. Wah, nggih, kapal Roro. Siap, siap. Ida nyebrang ke Lombok. Wah, bikul-bikul ditu, yo. Bikul orang sini. Kenapa? Ini ada ditu. Wih, baru tongos vaksin kan? Ini tongos vaksin. Eh, tinggal di bojog. Oh, tinggal bojog kan? Siap. Tinggal ada anak gitu. Cio aja bojog. Tadi bisa tinggal ada. Dia tinggal, tinggal dia tinggi. Nge. Bukan ngedekan dia nomor satu. Dia kedua, dia menang, Bu, menang. Tinggal. Tinggal. Tinggal, tinggal. Tiing, lakane tiing. Kan tiing mau bungkus, oh. Tinggal. Kawan si pelajar. Ting. Ting. Ting, tiing. Ting, ting dah dulu. Tiing. Tiing. Saling. Saling. Go. Go. Geraha. Geraha, umah. Umah, caling. Caling, ané aéng-aéng. Betul. Berarti yén ada jero mangku, betul itu macaling berarti. Caling, ini akah liu. Wah, itu sing akah. Perawi. Apa? Oh, mungkin perawi. Nunggi jauh lagi. Wah, wah, bedene pri, pri. Ketimbang kira dadong dia. Inggih. Oh, balik cari puan, balik bondres di bazar. Dia takon, apa kedeng mana? Mana bongol, jadi malah mah, tidak bom lo gitu. Kadén menjadi lemah. Ya, saya dah tua, kada si ada iban kita jadi. Nah, tua tu paling anu sayang, nah, pidan orang ji dadong-dadong, cak umur dadong, cak 103 tu. Kan mua ke ditu, kok. 103? Iya, ditu tinggal dia nang ngencap aman betakon, dadong kita busik. Maksudnya? Paling dia tembok di ganggang. Dia tembok mesin tolian. Baru pening kan aman. Seret, ngejar apa batisnya sih, Pak? Ada nak lewat. Dadong, kemudian toh. Iya, dadong ngencah. Mau jalan malu, mau kena bilen-bilen pura-pura sing ngencah lah. Nyoba sing ngencah, mesti kadang-kadang plak, plak, plak. Hari kadang-kadang pangulung kamu. Yén dadong cang ngencah nak langsung cuci kaki. Cuci kaki nggak? Masa aku belus, batisnya berarti encah. Nak gitu encahnya sibak. Sungguh sibak, belus batis. Nak kéngkén batis dong itu apa pakai encah? Makanya ini sing tadi nginan nak lingsir, yang sing ada nak lingsir, ada ci ada ban ye. Maka nak lingsir sebagai patuh, orang tua sebagai patuh. Noro ada si angwe aku di kang ada nayo. Artinya? Sing ada luwih tresna di ramo tekén panak, benar sing lah kurang, suwun tidak kurang, ada mantan kurangan. Yén suwun tidak tunah, ada mantan tunah. Yén suwun tidak ramo, sing ada istilah mantan ramo. Angkara sayang ramo anji ramo anji. Ngici jani naik. Latihan menyayang ramo, ngarep pelih ramo, mesti cacak ci bang muni. Ulih pidan ci ngencén nanang ci baju nanang ci, dia nanang ci makalang. Wéh, bocor. Masa masihnya? Nanang cang nakal gitu kan. Nakal ini ya? Bukan cari tengah basang memen cang, sai lolong. Sai lolong. Lolong ya? Video kenapa? Nanang ci baju lo? Tawang. Tawang ci nanang? Tawang. Inggih. Lengar. Tapi nanang cang mulu yak bangke gitu. Tadi tawang ci ya? Kopler kita. Asik kopler. Codet. Codet tuh kadang-kadang ketemu kelu mungkin setengah nengok, setengah nengok gitu. Hah? Menanah ya. Masa? Ih, nanang jorok. Si dikit nu dipasang ini ya. Gitu. Berarti udah nanang si nakal tuh. Tapi yén kéto padahal sayang anak ci jani rai rerama tawang ci. Angkala yén ci tondén nganten. Nu ada tugas rerama, angkala ada swadarmaning rerama, rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang pada anak, angkala ci nu renguang ci, kanti ci matatah, kanti ci nganten, rerama lah tanggung jawab. Yén bo ci nganten, mubadé swadarmaning rerama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar, kewajiban putra rena ring rama, kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Maksudnya? Makanya yén jani ci bo nganten sing nu dadi natah lima. Bener ci orang nang. Nih, cang lah pis, bahanang di pis nana. Kéné apa nana ci do cang bahan di pis mu, panak-panak ci bang. Nana mau lah pis mau bisa mulai naik. Kéné apa ci bener nih? Nang, né nak tugas cang jani mang di nang pis. Apa né nang nang gitu nih. Ya, nang mau mati pin dasar tiban, payu pin satu tiban. Nah, nanti kita yang ci. Tahu. Nah, nanti kita sing nyak, saut sing nyak. Ih, kéngkén ada ci omong. Nah, nang kéné yén nanang jani. Oh? Cang sing ja kéngkén. Néné pis apa ja nang. Oh, itu peluang tuh. Saut aja nanang iki. Saut. Sing. Beban ci pis. Pis nyuwin jumah. Udah bang ci pis. 5 juta wane. Masa sing nengil, nengil no? Nengil, ya. Adi kata nih. Kok di 20 ya? Mun nang 20 kéngkén apa saut jeneng ci. Mémén cang kita masuk. Néné pis mé gitu. Sing mesti dolé cang. Adi sing dolé nih. Bongol. Maka itu raga nyayang tuh. Dong lihat salah besi nanang untung apa bang ci? Mémén cang tetep nah. Jadi pis beli susu mé kayak Ini lemah-lemah nih. Wah pengantin sing dadi ngidih beli susu. Sing. Wéh, yang pengantin ci bang ngidih nang rerama, mana bener dong? Panaknya meli susu. Ci, mencing lah, bukan cing, ini tuan kurang ci. Nah, sing cang mau kena ngepana, nah, mémén cangé gitu. Maksud cing kan? Kalau ju umur ci bawa ya nih, anten nih, gua nak mau gaya mémén cucu, gua gaya cucu kan dia mau buah, udah, kamu buah, udah, ayo, gitu, mau buah. Ini baru mulut calon pegawai bank cing loh. Bank apa? Bangsat. Lu masih ngerti jangan dua, nak dua, apa kena cing nang yang panjang hidup nih, Bang, ini perhatian. Angkali ada nak dua, tanya, nasi mé. Mau dahar mé, mé. Yang ke jemaah yang nasi. Kita ngajar mau. Kéngkén orang manci sing ngal bangga, menurut cik jemaah. Ini medam, kan. Wah, ada cucu nak gitu aja, nak gitu, nak nyang hidup panjang. Makanya bagian mengurus. Kéngkén jalan hidup tuh pang panjang. Kéngkén. Aduh, kena penyakit pikun. Tadi gitu? Bapak jangan mati kan kena pikun. Maksudnya enggak? Siapa ya? Jit zaman. Jit pikun. Pikun kada mau kepis. Makanya kita nak dua, udah lah tugas dua. Udah. Lelima tugas dua. Wus. Apa sih ada ucapan sang ametuakan? Apa? Tugas orang tua adalah melahirkan seorang anak. Di mana melahirkan? Di rumah sakit. Lu di rumah sakit? Bidan kau betul. Wih, cuma jangan nak di bandara melahirkan. Di bandara? Bukannya aja ke rumah sakit, bukannya mikir melahirkan, takon dokter, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban, baru melahirkan. Ketuban jauh. Maksudnya air ketuban. Oh iya, ketuban itu. Iya. Sing. Adan yéh, yéh ketuban bojog. Yéh nyom, yéh nyom. Oh, berarti sing anget. Tadi ya? Nyom. Nyom dah, nyom. Nyom. Bungut tadi kan nyom. Nanti orang nyom, nyom. Ini juga. Ini sih apa bungut tadi? Makanya kau. Angkala sang ametuakan. Nomor dua tu kecam sang maméh bina jana. Tugas orang tua adalah memberikan makanan dan minum yang sehat kepada panak. Pang sing lekad panak utang di tong sampah, lekad panak utang di buat-buat, lekad panak utang di badan di tukad, pang sing gitu. Apa karena bisa lekad di buat-buat ya? Apa karena bisa lekad di tong sampah? Tadi kita tahu? Iya, karena liu nang sing nawang proses pembuatan mempengaruhi siklus kelahiran. Maksudnya nih? Dija sing sogang isi malu di WC, sogang cuma di WC penyakit. Iya, demen ngaé panak di WC. Di WC nyakit. Iya, demen ngaé panak di tukad. Di tukad nyakit. Iya, demen ngaé panak di buat-buat. Di buat-buat nyakit, selalu misalnya di danu ngaé panak. Di danu, di danu lekad. Danu tempe. Aing lewat mau jadi danu kan itu. Pernah danu tempe. Ayo dong aja dah. Iya, jadul ya, kira-kira dan cakep. Hah? Liwat cangkemmu kan semuanya covid. Iya. Serem-serem no. Serem. Asal liwat kiri-kiri udah ada-ada kan. Sing salah. Kak, jangan liwat kamu. Mekakep sehat bismillah. Mekakep. Kengkenan mekakep. Tonet juga. Seken kuntilanak itu dulu. Kuntilanak. Makanya tuh dari sang mang, apa namanya? Maweh bina jana. Nomor telu ada ucapan sang mangupadyaya. Artinya? Tugas orang tua adalah memberikan pendidikan terhadap anak. Pang sing awak ngedé gedé otaknya nol. Perlu ajain. Ajain, makanya kéngkén ajain. Cara nak Bali ngajain. Iya, zaman pidan kéngkén ngajain. Sing ada nak ngajain ini madan Betara Brahma, ini Betara yang guru sing. Makanya Mai mabanten, ada. Aba canang deh, aba canang. Unggah itu deh. Apa nih dari sini? Paduka Betara yang guru, nawang apa? Oh, bener itu Betara yang guru. Oh, gitu? Oh, pidan anu, mamula nyuh, sing oleh mamula nyuh, ini cara mamula nyuh adalah kéné-kéné sih gitu. Makanya ajak mamula nyuh. Mai, mai deh, mamula nyuh deh, gandong deh, gandong. Ajak mula dia magandong, Pak. Banyak magandong. Proses di Bali itu proses berlaku. Makanya zaman pidan nak tua pidan ya tua jadi melianan. Yo, melianan. Apa bedanya? Nak tua pidan jani pun mati. Nak tua jani nu ya tua. Sing itu maksud saya. Yén nak tua pidan tu ya sing rungu, kéwala ya rungu. Yén zaman jani ya rungu, kéwala ya sing rungu. Nah, bulak-balik belek. Bulak-balik kalau melianan. Apa? Yén pidan ya sing rungu, kalau rungu takon mah ini di jaban, di purian takon mah yén pidan ngelah panak sing ada paling bedik apa? Angkala yén pidan ramane asal panakné pesu, ngalih ngidih nasi ijo kena ya sing ngerenguang panakné. Asal panakné pesu. Demen adine. Yén jumajane asal punya pesu. Dadi apa panak? Asal pesu dadi panak. Pidan berarti untungnya. Iya, aku pesu. Tuh, itu tuh. Sing, sing maksudnya apa tuh? Sing tuh, asal bawa pesu ya, dadi panak. Jadi pidan sing ya pesu, sing mana? Apa tuh? Lubang pidan. Ya, gauk sih, Bu. Makanya zaman pidan pesu kan panakné demen pating yo. Karena ya sing ngitung ke darah, kalau panakné itu mulai pewarek pasangnya, mangidih ke pisago. Kalau zaman pidan demo, nah, kuang uyah, mbok, ide uyah né, mbok, silur aja bawang, mbok. Né bang bawang, yang bang ide uyah, enek-enek misi peltas, mana zaman pidan. Zaman jani nggak saling paden. Lo rumah cang kita enek-enek misi punya jo. Apa, mbok? Oh, ini juga, mbok. Konen masalah kuang mas, mbok, bengol, mbok. Makanya kita zaman pidan tuh kita nasi rungu, kéwala ya rungu. Rungu, rungu. Jadi di jauh, dawan banci cekordo, rauh undul lah, bedek nggih ya. Kan Ratu Pranda, undung, bungkuk bedek, bungkuk bedek. Nggih, nggih, Ratu Suwon ngendal, tekan bodoh munjuk itu. Ngungkul-ngungkul sing ngomong apa, tek gamel nek kecos, dadi nang kecos gamel sanging suara mlingih. Kita zaman pidan, ya sing rungu, kéwala ya rungu. Iki sing pang menek awak. Sing menek apa ben, dia menek mlingih sing tadi. Wah, pasal nek mau windat dok, dia menek, nek sing tadi menek mlingih. Bener miru di pura pusat sing perakat. Tadi gitu, Di. Asal menek tukang kena. Weh, tuh, weh, ngomong apa? Sing tok, cing, iku sing ya omong deh. Sing ora sadar, asal menek. Weh, kalau mau windat, pun. Sing maksudnya pelingih nih bawa peragat. Oh, iya. Tapi kalau yang peragat, makanya tuh, iya sing rungu, kéwala ya rungu. Iya, iya. Zaman jani melianan, zaman jani ya rungu, kéwala sing rungu. Dija contohné, iya. Tepuk panakné ngeling, "Yé, Gus ngeling, Gus main aja ibu mi, Gus mi. Main, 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 main. Nih, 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 HP ibu, apa nih HP ibu?" Bogen balik HP, mau asing, kali itu kok. Panakné nyak mau balik film jorok, nyak mau balik film kekerasan, sing ada ngerenguan, akhirnya kayak mental-mental anak zaman sekarang, dia pintar tapi etika tidak memiliki. Suruh, suruh biasanya suruh macam, Bu. Asal pura dalam, di pura pusat, pura dalam kan dulu orang mainan tuh. Oh? Itu main, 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 asik main HP. Main ke pura, main, gitu, main ke pura, main. Dan, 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 main ke pura, ambil apa sih, pistol? Gitu, uang nang rayu dong. Jangan ke pura, bukan aku, pistol itu, Bang, pistol. Udah tembak di panah, dia bayar sama siapa, main, main, ini bayar pura deh, Mas. Bayar apa, main di pura, nguyong. Pak, tembak pun nasi, Bang. Oh, iya? Kengkeng ulun tuh, kengkeng ngambil main apa? Kengkeng ulun ngikut deh, tembak. Cai, dok. Jimpit panah. Mau kengkeng, Mas? Jangan, bukan gitu. Tadi jimpit panah gitu. Mau tembakan nasi, Bang. Mau nembak pistol gitu. Nyai nengah. Tadi orang gula aja bilang. Mau pistol dia apa? Nanti saya tembakan, nanti coba martabak bilang, sing amah panahnya. Meliang lengeh, pistol dia, sing tembak. Makanya tuh, nah orang rungu, ya sing rungu. Angkala dini perlu raga dadi orang tua tuh mengawasi anak. Anak tuh sing pelih, ragané harus kena bijak. Angkala tuh nomor telu, nomor empat, ada ucapan sang anyang askara. Ada. Tugas orang tua adalah mengupacarai anak. Angkala raga di Bali tuh uling basang, gitu, upacara magedong-gedongan. Uling dija nak mengupacarai? Dija upacarai. Di Pangkulan lekad di gumi. Di Pang Jepok. Iya, nak Bali tuh lekad Pang Pat. Jago tuh nggak sih, udah Pang Pat tuh, wah, kan nengnya nih. Sing lekad-lekad plus gitu. Emang gitu ya? Manusia Bali lahir empat kali proses. Apa sih? Lekad uling di Kamobang kelawan Kamopatag, terjadilah pembuahan, kayak upacara magedong-gedongan lahir pertama. Nomor dua. lahir dari rahim seorang ibu dadi mani madan rarik. Oh, mara rarik. Sing dadi ngendang adat. Yun nak jadi doni lekad bagian adat. Sing dadi sing tutuk kambuhan, sing malu kepus pungsa, sing dadi ngendang adat. Oh, rarik, rarik. Rarik, sang rarik. Makanya ini ning, kéngkén ning. Oh, ning karena jah ning. Jah ning, ning, jah ning, jah ning, ning dadi. Cening. Cening. Cening, cening dadi rarik. Cening, cening, cening. Cening, cening dadi rarik. Adi bisa cening, cening dadi. Cening. Adi bisa cening. Cening kan singkat dari jah ning. Carane kutek, cetek. Lawan si onyo singkat sih deh. Sing, cangé bebener, Ci, mara ilmu cocoklogi to. Mana cocoklogi? Cocok, cocok. Tuh, ini modern dan lahir kedua, lahir ketiga. Lahir dari pasang sulinggih. Dari sulinggih? Makanya kayaknya upacara mau kita mau bungu-bungu, lahir dari pasang sulinggih. Jangan pesu. Murid pesu, ya? Eh, ini kan murid pesu. Itu sama nenek. Kita kan itu, Pak, saya main gitu. Main, ini, nah. Yang murid main, yang murid main. Itu sama, tapi kok belah gaya? Oh, sama. Ini, ada sobok nih. Nah, itu punya aku kita main, Cang. Ini, nah. Cang, sing ada, sing belum. Cikal ginjal. Hah? Cikal ginjal. Ora nih, main kok. Mainnya pesu dah ada bojog. Sing ada bojog, Cang, Cang, Cang. Bener, mainnya pesu dah nih. Bener aja main, bisa nih, kalau kerja. Mencin pesu apa kengken? Konen ini sebenarnya bakso, ya. Tadi bakso nih. Konen, konen makelo sebenarnya. Rasanya lah makelo pesu. Sing malu tadi kedek ibu tuh. Emangnya ibu biasanya makelo tuh kejep, kedek tuh gizi mana itu kayak banget. Meledak sih lah mana. Pesu, maksudnya gini. Engké. Yang cida, yang belum cida pesu, benarnya cida ngolah, cuma ini pesu. Yo. Sing pesu nih. Mecelep aja nih. Mecelep tuh mau ya. Main pesu. Iya, pesu yang di belakang gitu sih. Ya, pesu, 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 celep main ini nah. Kamu celep main ini. Sing, ya apa? Makanya makelo ini nih. Iya, mecelep, iya, pesu, iya, mecelep. Oh, ini dia nih. Pura-pura aku sing ningal, pesan kok kedek, pura-pura aku sing ningal. Ya, kok kedek. Ini malu. Kéné, kéné, pang nawang ci atur dalam komentar. Benar, benar. Yén setiap komentar, yén gua ci tekau, baca, mara ci pesu. Benar. Ci sing ada kau, baca. Nyén, nyén. Ci. Jasa kau, ci. Ci. Lu ada di sejak pesu, nah, coba sedikit. Di jasa nawang, kecuali cang mengeluhkan ci, mara ci pesu. Enggak. Cang ada mengeluhkan ci kan, ci. Udah, ngeluh, ci, cang, cang wani. Maksudnya, cang sing ada ngibu, bang, sing ada. Udah, ngibu, ci, cang wani, Bapak. Sini. Ci ngomong benar. Cekodo nang beli. Bawa atur, dia balik kena, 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 nih, ade. Maksudnya sing ada. Ada sing cekodo ngalih, Cang. Nih, alih. Ini kata mau, alih, Cang. Kata mau tuh mau udah, sini bocor. Sing udah sebocor, udah sebocor. Wah, wah, alih, Cang. Ngerti, Cang? Cil, mau saya ngerti apa? Jawa ini bumi, nih. Jawa, Jawa, Jawa. Ini mau Jawa, bumi, nih, Cang. Bumi sini. Apa? Apa pulau? Aduh. Apa sih setawang ki? Cang orang, udah cang lagi. Ada tali. Inggih. Cang ngantung ibu kan, Mas? Ih, lu ngantung ibu kan? Lu rumah tuh ada gitu. Sugih langsung. Ayo, Bu. Genep liang wadah itu, Bu. Jangan dibalikin, beli. Sugih. Inggih. Nak konden ada nyatuan ci, dan si pesu. Iya, sing kok. Nak cang ada sing kena pesu. Ada sobok-sobok, pesu, Cang. Yén ci mau ngeblas ini berarti ci nah, ada dong lagi. Iya. Yén ci ngeblas kena apa, Ci? Wih, tulis, Cang, nah. Biar ngulang di pos kamen, yén. Terus, nah. Sing gitu maksudnya. Ini pementasan, nah, ci atur pementasan. Siap. Yén mau ci ger, mana pesu, Ci? Nah, sing ada mau ger. Ih, yén cari samsat, ger, celap langsung. Ini samsat, lihat tuh, bocor. Ini bisa kita, saja. Anu, pas saya pun ada ke jalan, nih. Iya. Ger, gitu. Yang, kamu bilang, Tadi udah. Parkir kan? Lah, cici cek jengkok. Inggih. Sondok cek muci. Lah, sing muci sondok ki. Inggih. Kudu muci sondok ki. Cici mengerti. Nah. Loh, kok, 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 Kalau mau kedengaran, kasih tahu bagaimana. Eh? Nah, tapi ini ada masalah, kan? Bapak. Minggir, minggir, minggir. Oh, iya, ada masalah, minggir. Minggir, minggir, gitu. Saya, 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 Pak. Yang, yang atur, yang atur. Mana, Pak? Yang, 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 oh, iya, taruh kalau mau ke netral, kan, kau. Nggih, pokoknya dia. Balik sih munyiné di. Nggih, kenapa nggih, nggih, nggih. Siap, siap. Kenapa ya? Hah? Yang, yang ada. Nggih, ada. Nggih, nggih. Hah? Nggih. Sing coba pada dia. Oh, mulai kumat sih sama. Eh, lajeng boné ada gamel, ada tinggal, eh. Cén kelian tabuh tawang. Cén. Oh, ini jujur. Oh, bisa nak boleh jadi. Halo, hah? Sing ada masalah apa, nah? Kan mau berangkat tabuh kan? Subuh kan? Mau berangkat kan tabuh? Subuh latihan kan? Latihan tabuh? Subuh. Yuk, ya, tabuh. Kan dia sudah karya. Ini malah ngaji, Mas Hasan. Pasti dia mau nanya, walah. Oh, ya. Selalu. Boleh namanya, boleh namanya. Jalan. Lucu saja. Namanya salam. Ini cuma lengah sini. Ini mana lagi salam ya? Jadi jatuh. Ada sing lemo cakap. Bungut sih bersaing. Kan namanya gitu, weh. Dia mah takut sih nih. Dong, daging gitu, gitu, so. Gitu, gitu. Ini sih, Bang, ini. Stop, nah, niki hitung, aman, stop, stop, stop. Sané ten ngiring, ten wénten kepentingan, menang rika. Sampun nglewat panggung niki. Ada berjalan, duduk, duduk, duduk. Ini dia, duduk. Bapak ada di kerah kan jadi tengah. Ini dia margi. Duduk bangku, dados. Nih. Nih, maju, maju. Bener, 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 bener. Bos, bos, bos. Baju coklat ya, masuk, masuk. Baju coklat, masuk. Ini, Bang. Masuk, sini. Sini, masuk. Baik, ya, masuk. Masuk. Mau masuk apa dimasukin? Maksudnya kan serepar. Iya. Bahasa Bali di bahasa Indonesia kan lihat artinya. Kalau mencelep apa celepang? Celepang main gitu. Nggih, alon pangga trepti nggih, pangga trepti. Bang sami polih nonton, rahayu, nggih, nggih. Nggih, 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 dados. Nggih. Oke. Berarti subuh bangun, Nabi masuk, Nabi masuk. Mau bangun, Nabi coklat masuk. Sing, nak, Bu. Terus, Bapak? Oke. Ini. Ruangku keraun. Wah. Ruangku Imam Bonjol. Hei, kalau boleh hati. Gorengan, tabur. Niki penabuh niki ring sekaa gong Gurnita Mancanegara. Jawa. Apa? Sekaa gong. Kak Seto apa dah? Kak Seto. Ah, Panji Kuning. Awak ki Panji Kuning orang ki. Baju kawin. Oh, adan sekaa gongé Garmo Winangun. Bener. Adik gedé, Bol, liak, Bol. Darmo Winangun. Garmo, Bol. Darmo. Oh, Darmo. Darmo Winangun. Darmo kebijaksanaan. Winangun artinya wi, beli. Nangun. Semangat. Semangat. Berarti wi bangun semangat. Ya, gaul kan bukti. Wi, bangun semangat, Darmo. Sarapan pagi ya. Sekongkol wi bangun sarapan pagi. Tadi kan benar nih, Gong Darmo Winangun, mangga niki ngamel wacana bungut kucit niki. Nggih, terus kalah, kita menu. Gong, ini, ngoyong, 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 ngoyong. Aku melihat warna ini, coklat. Ini amatnya coklat, ini kopi, ini strawberry. Nggih, dan ini. Benyang dia kasih Prada. Siap, nggih. Siap. Pun apa ini? Ya, Om. Ayo. Om, sini, sini aja, Om aja. Ayo, sini, Cok. Sini, bangun, bangun, bangun. Ayo. Bangun, maju, maju, sini dulu, sini. Ya, pinter, Cok. Oh. Ini demo sudah aman, ya? Itu caranya. Ayo, Cok, Cok, sama Om. Si mula menakutkan itu. Si mula lemah resep, Ci. Yang pertama sih, lo, jelek. Lo tanya aja terus, sebenarnya. Hah? Lo emek nih sebenarnya. Apa? Saya udah ngomong apa? Minum-minum, kan, Ci, katanya. Ci, jangan. Ngomong, ngomong, ngomong. Eh, aja lewat. Eh, lewat sini aja. Oh, kéto ni madan di Péjéng Aji. Pantauan si kéngkén kreativitas. Langsung ambil. Nggih, nggih. Rumompas dilo soal. Ada kebocor. Durio Dano. Ini marah kan kamu anyar-anyar. Bukan yang sebut, Ben, lanjut. Kampung ini ada mati suri. Kebon, Dik. Ada. Ini bocok impor. Bocok Bali nih, Bos Wan. Bocok Bali kan. Kita dadong, ci besu. Sing ada nak bocok itu. Katanya dong. Ada bocok lekak. Oh, yén bocok itu ngene bocok. Yén bocok. Yén bocok, gua ngomong bocok kata apa? Nah, nah, nah. Cang menerjemahkan jadi cara di tualen, nah, cara di tualen. Eh, nak Wayan di jome. Begitu. Wah, Man Wayan lu. Oh, Wayan demen kéné-kéné. Wah. Oh, gitu. Adi cang sing ngerti. Oh, negakin montor. Apa negakin Wayan? Apa, apa negakinnya? Apa? Emek. Saya sing ngerti, ya. Oh, ngebut. Wow, metabang. Ulung. Inggih. Sing ngerti. Ngebut ke ini, jalan mana dua nih. Oh, bang. Oh. Wah, sudah nih. Oh, di jalannya mana? Ngabut, ngabut, mek. Ini jalan. Pecah. Cepat main nih. Weh, pecah. Kalau dia mahal. Apa beli? Fazzio, mara telu kuang enam. Tadi kita nih. Fazzio ya. Fazzio, sing Fazzio. Fazzio. Jadi Fazzio beli campidan es papat. Ada liu nih kan? Di kulkasnya pasti cair. Cin, ini cepat hari ini. Cepat saja. Masa? Masa bisa di jalan apa tadi ini? Jalan Raya. Jalan Raya Tegallalang. Sini, mana? Sabat, Sabat. Sini, berapa dulu? Ubud, Ubud. Jalan aspal. Oh, jalan aspal dari ini. Oh, nah, di jalan ya, jalan yang di jam puri, jam putus puri ya. Kamu jam putus jam jalan? Jam 6.30. 6.30 jalan? Coba deh, jam berapa ini? Jam 6. Ya, jauh, jauh. Kita berangkat 6.30, jam 6 ke sini. Eh, jam 6.30 berangkat, ini tuh jam putusnya. Ya, gitu. Mungkin ya. Jam kesehatan. Tadi bersiap. Kan dia jam lain sih sama dong, gitu. Udah, berangkat jam 6.30. Ada jam 6 kan ini gitu. Mungkin kan, nih? Cuma itu sudah jam, oh, jam 6.30 aman, saya sih gitu, jam. Benar. Oh, kan jam 6. Tadi bisa. Mati ternyata jam. Mau ada cepat deh motor dia. Masa? Ah, sing, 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 biji. Ada gitu? Metek motornya. Cepat lah ini. Cepat. Wih. Ada kijang lewat. Salib. Berat. Salib. Wih, hebat. Perdunan kok salib, Cak. Coba lo ada hebat. Aku nonton salib, Cak. Benar, salib, salib gini. Ini. Dia parkir sejalannya. Boleh, kita main juga, Bon. Main. Di jalannya dua ini. Set, tarik, set. Ke mana lu wong tuh? Sini yang ngasih cepat hari ini. Cepat hari ini. Masa? 4 bulan lumayan cepat hari ini. Iya kali. Dealer beda. Ini nggak bayar 4 bulan sekali ya, cepat, cepat, pakai. Eh, iya, mahal. Oh, pelayanan paling cepat. Tapi DP paling mudah, jadi ada nomor gear, gear tiga kiong atau sekali ini pemain motor, dia apa tahu anjing. Ajan tuh, cang ini bocah telepon ya, main jero deh. Enggak. Payu kita di puri, payu jero deh. Hah? Yang liwat di sektor Belona kan. Ini juga. Nah, yang liwat Belona di sektor ini kita ngebel. Oh. Oh, iya, iya. Liwat di sektor langsung sama ya. Jero deh, jangan pun di sektor. Tapi telepon sih nanti. Kayak ngebel. Maksudnya ngebel kan ya? Ding, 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 gitu. Nah, kalau lajin, ini sih ilmu sini lu. Masa? Oh, benar sih, ngomong di pojok. Aja makan duit segitu caranya. Kayaknya. Buat, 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 nah, gitu kan. Baik, baik. Kerjaan ini, udah kok, kerjaan promil, lihat nih, mau mobil, kerjaan kayak. Oke, gitu, udah. Eh, buat, kan? Wih, polisi, udah. Makanya aku belajar, aku, eh, eh. Oke, gitu. Itu, eh, kamu, kerjaan kayak, oh. Hah? Itu, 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 di mana, di mana, sih, kerjaan kayak. Wih, di mana, sih, buat, buat, sampai ngomong, kerjaan kayak. Oke, gitu, ya. Ada sih, udah, eh, kerjaan. Nengil, ya. Nengil. Oke, gitu, gitu. Hanya udah, kamu ini kaplok. Pesawat bocor, eh. Apa pesawat? Enggak. Ai, ai. Kecicing tuh ya. Macan, macan, macan dulu, Mas. Macan? Masa? Macan selon belum. Hijau kan? Enggak, nengil ya. Mau enggak? Tahu dunia di sini berlogor tuh ya. Makanya dia sing ngawang-ngawang. Kalau dadi bojog itu pengliakan paling jingete kan tuh. Kalau yang dot dadi bojog ringan aluh, ci jadi belajar liak ngidang. Mau kerja manusia ngidang larang badan pengliakan yang ngidang mati kan kena. Benarnya manusia ngidang mati kena saat itu dia ngidang dadi liak. Sing ane bau dadi ni, ane pelih dadi beneh. Engké model. Makanya ci benar. Ya, benar majang liak engké ane. Jumah ké dadi. Sing perlu sing jani ke semua. Jumah ké to ane madan ketek, ane madan karangan semua. Hah? Ada ane madan pon ke pemuda itu. Anggal itu pemuda ya to. Bener lah panci campur. Ini kan di semua lah. Telih to. Anggal ada balé dangin ke semangén ada ane semua angin ke semua to. Anggal ada penunggun karang ya to, sing majang liak, alih setengah natak uling pon aja penunggun karang jongkok di tengah. Ya to, sing mas penunggulan, to, ya to, sing dadi bojog, celak nggih tiban usung, celak. Alo ingat dia celak, dot di song dia celak. Yen song sing bojog tidak di cicing. Nah. Oh, ini dua, ini dua, ini celak. Tapi ingat kan masih busung wah malu. Songnya mbah si Bayu tidak di bojog. Kakas kayak kayak gini. Itu tadi mbah malu. Celak, celak ini. Emang lima sih, balap, balap. Bok ini. Jadi ngomong si jero maro tuh. Nah, jero bojog. Ini nuding si bojog. Si, si. Engké lima si nuding. Ini. Mai si nuding mana dua, mai bin telu udah kecil. Si bin telu ada nak beten. Nah, jago. Ini mau dadi bojog. Mas penuguran di pon tiang Brahmo. Iya, berada di celeng. Iya, to dadi celeng, patuh celeng jadi ban bojog. Anu busuk. Penting kan sing nawang paon. Makanya itu, yén to kita di ceneng, celak jadi ban busung. Jongkok buat lima, kepala buat cara lemari, kepala buat plak. Ini lima. Sing beda munyi cara ngedang tenges, ini ngedang tenges. Saya kucit butuhan dong. Ada dong sama nyoba. Coba, oh. Boleh, Cak. Alis ragan antara paon, paon aja. Bangun karang. Oh, yang di tengah-tengah. Ke paon. Oh. Mau di tengah. Tuh, Bu, ajak keluar. Kéné yang lima gemelang, gemelang. Aduh, tapi cicing, tapi cicing. Berarti cicing. Enggak. Ulung di semer. Ada semer. Ada semer di tengah-tengah. Ulung juga dong. Ini panjang ulung. Kita udah dilatih, kita mau makan aja semua gumi gerubuk. Jelema bungut otomatis. Cek bungut cici kan lagi joget. Kéné bawa maikan. Nah, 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 ikhlas. Hah? Lupa. Ini yang dibawa dari dia kéné, maksud caranya jadi sama itu masuk ke putusan ini kan berapa nih? Iya. Dua bonus pengobatan, dua bonus pengobatan, udah ngawak gitu, Tet. Oh. Ini nggak pilih aja nggak, Tet? Apa gitu? Mangku, kebiasaan. Punya. Tadi dia masih. Oh, anggal lagi. Itu udah ngajar di macam anggal cara jani kandi benyah ada marang gumi di Kediri Raya. Mana? Nyén rana. Lalu nadén nira. Lalu nadén nira, indah ada marang liang, anggal ada marang ngelarang, ada lu, ada si, ada ranjana. Bisa ngomong tapi aku pungut sih. Ngelarang apa? Ada lu, ada si, ada ranjana. Woi, liang! Mai, mai, ya. Sekali. Halo? Halo? Ada orang di sana? Kamu galak? Tukang sound léak kita. Ini cepok kita main-main, main cerek kita. Jin épék tuh, jin épék, épék dah itu wangi. Épék, épék. Eko, no. Lu, lu. Ayo, eco, eco. Berarti sareng sami. Mi, mi, mi. Sané wénten di Tegallalang. Lo, lo, lo. Iki ring Péjeng Aji. Ji, ji, ji. Masyarakat Bali. Li, li. Ah, li, anu naé, pajak lantang, li, anu. Sampunang lelah-lelah. Lelah, lelah. Sampunang kenyel-kenyel. Ya, ya. Jangan capek-capek. Pek, pek. Ah, li, emang. Ayo kita begadang. Tahu, tahu. Tidak akan pernah mengantuk. Tuk, tuk. Ah! Li, li, li. Para rerama makasami. Mi, mi, mi. Yén ada di nonton. Sampunang galak-galak. Lah, lah. Ah, lengkap beli beto lah. Majaga-jaga, kapan liang liu mesti orang. Ini caranya, pang sing jadi adik buat kesenian. Berkesenian. Mau kecaan. Kecak, cak, cak, kecak, cak, kecak manis. Kecak, kecak. Ada kecak apa ya? Kecak. Iya, pidan di Tegallalang, nyén sing nawang gumi Tegallalang. Saja. Jangir, liu nih tukang suling, jangir nih. Lancing lanyar pamulané nyandak gading. Lancing lanyar zaman kita tahun ané madan 70-an jangir nu dini. Cangi cang gedeng seng. Iya, udah gending cangi cang. Jangir orang di Madura. Madura kita. Seng, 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 jangir. Jangir. Bisa orang jangir. Oh, itu bisa. Kecak, kecak. Tuh, kolot jangir. Eh, kecak. Ini, yang kecak kan mau nih, nih jangir kan lu. Yang kecak kayaknya posisi. Ini jam 5. Ini yang mau. Ini jam 5 dia. Di Bangkiang aja, Jang. Malu apa, anjing? Ini jam 5. Oh, ini. Sing. Sing lah Bangkiang apa sing? Hah? Itu di mana, Jang, nih? Oh, dona orang ini di itu, nah. Hah? Ini Bangkiang sih. Gede pasang gede, no. Oh, pasang, di pasang aja. Ini di Bangkiang. Bangkiang nyambung. Bos ya, nih. Nih. Oh, Pung, pung. Sing, da milu, cang. Pung, pung, pung. Da milu. Pung, da milu. Da dua, da, da. Pung, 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 biuk tar. Ini, ini. Da milu, mana? Di biuk tar milu. Ini nih. Pung, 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 biuk tar. Moto kan ini. Pung. Siap, yuk. Pung, sakde. Sakde. Saman. Sing milu, saman, sing milu. Man, dia tidak aduk-aduk. Udah, saman, sing milu. Udah, mau saman, orang di budanya, orang yang balik ini. Udah, saman, satu, sing jadi, kan. Sakde, ya, ya. Gending ke bojog. Oh, gending bojog. Sakde. Sakde. Pung, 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 biuk, tar, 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 biuk, tar, tar, tar. Sak de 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 de, sak de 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 de, sak de de du de du de du de de du de du. Nah, ini mah gampang, kunci deh. Dua ini, Cang. De de du de du du de du de. Dia kejar apa mau deh? De de du de du du de du de. Du de du de du de. Sing, itu pandai lo. De de du de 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 malu. De de du de du du de du de. De de du de du du de du de. Sing, itu mah laguan. Du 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 du. Nah, ya, sing, kau. De de du de du du de du de. De de du de du du de du de. De de du de du du de du de. Du de du du de. Itu ngalih sandal. Cantik itu. Santai ya. Ngerti, sang belum nyana jadi. De de du de du du de du de. Coba beno. De de du de du du de du de de du de du du de du de. Dalam de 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 du de du du de du de de du de du du de du de. Dalam de de du de du. Gede, gede geraknya gede. De de du de du du de du de de du de du du de du biong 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 sak de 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 sak biong sak ego. Hai. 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 Di cincin mengilat deh. Fight. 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 Seven. Ada tuh bahasa Inggris fight tuh. Fight. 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 Ingat bukan? Fight. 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 Sekijau tuh. Oh, lumayan. Gigi tuh nih. Ayo, sang, ayo, ayo. Gimana? Fight. Fight. Jauh tuh kunci. Lumayan ada, ini bangga langsung. Di mata ada kan, ada jangot tuh, Bang. Lumayan sih ada. Nanti gitu. Sih ada bangga. Fight. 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 Ding, tut, tut, ding, tut, ding, tut, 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 tut. Sak biang, sak. Dewaji. Sak biang, sak sing sing Dewaji. Dewaji bom, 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 leh. Kan, kan, Dewaji saya. Sak biang, sak, sak biang, sak. Ling tong, ling, ling tong. Satu. Dua. Ada. Yang gitu. Dua lagi, Jeng. Ngoyong sih. Satu. Dua. Satu, dua, tiga, empat, lima. He, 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 he. Lah kemo. Hah? Lah kemo. Sing, ci lah kemo. Lah kemo. Bungut aja. Bungut ini, ci lah kemo. Sang, lah kemo. Hei, hei. Ada gitu deh. Lah kemo, lah. Manuk kemo. Nah, ngomong lah kemo. Jangan kemo. Kesenangannya kecil. Nah. Iya, nah. Oh, gini, gini. Nah, baju coklat. Iya, baju coklat, gini, gini. Lah, oh, sing ngerti. Lah kemo, manuk kemo. Manuk kemo. Mana? Bo. He, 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 he. Jadi kemo ini. He, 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 he. Berapa, Bo? Bo, ingat tidak? Berapa? Paling Windu Segara. Darmo Winangun. Darmo Winangun. Siap. Uling kembung. Dung ngeleng ngeleng. Nyén ngubar. Ada nih. Pung. Mungkin malu yang kecak kan. Bisa, sing bisa. Bisa sih kan? Tepung tuh, Bang. Wah, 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 wah. Ya, slow, ya, slow, ya, slow. Iya. Aduh, bener. Bener sih kan dua. Nih, nih, yén kecak ada pang ada kobo, di kobo, kodo nih malu. Malu, oh, sudah dong. Oh, bisa, ya, bisa. Ah, iya. Macam-macam nih kan. Pong, kita malu pertama, sudah berpong. Oh, berarti yang nangis urusan di pom bensin tuh tukang kecak. Ayo, tahu aja. Nih. Kudu jangin. Pom, pom, pom. Tadi pom, pom, pom. Ada cumi, pom, pom, pom. Pom, pom, pom. Pom, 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 pom. Yuk, siap. Siap, siap, siap. Yuk, tar. Nih. Eh, bojog. Pas mau kilo. Satu. Yuk, taro, taro, tar. Yuk, taro, taro, tar. Sa, de, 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 de. Sa, de, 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 de. Sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, biong, biong, biong. Sa, de, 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 de. Sa, biong, sa, e, do. Hei, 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 hei. Tuh, gamelan Betara mau mali ke sini tuh, ke Pasirangan. Eh, Pak De, Pak De, Pak De, Pak De, Pak De. Tidur, tidur. Oke, oke, oke. Oke, oke. Ya. Udah, udah, udah. Udah, Pak. Masih ada Betara tenang. Kok masih gitu, kan? Nah, Sang Hyang Iswara dulu buat tenang. Oh. Sing ngerti. Nah, nah. Nah, dulu Betara. Betara. Kéngkén. Ojo, ojo. Daripada ada yang sing gangguan. Oh, tanpa gigi. Ternyata betina, kan? Bertemu aja, lemo aja. Oke, mantuk, mangkin, mantuk, mangkin. Mang, ngomongnya. Bang ngerti nggak, Seto? Nggih, celana aja di tengah. Kewat. Yang mantan bupati Badung ini kan. Nak gue pidato. Apa lagi Bang Sule gitu? Bang, de, du, du, de, du, de, du, du, du. Sabiang, sa, sabiang, sa. Hei, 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 hei. De, du, du, de, du, de, du, du, du. Sabiang, sa. Sabiang, sa. Kedua, sabiang, sa. Nah, oh. Mundur itu. Sabiang, sa. Sabiang, sa. Nih, go, nih, nih, go, satu, nih, go, dua, nih, go, satu, dua, tiga, empat, lima, hei, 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 hei. Nih, go, nih, nih, go, satu, nih, go, dua, nih, go, tiga, empat, lima, enam, tujuh, hei, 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 hei. Ding, dung, dung, ding, dung, ding, dung, dung, dung. Srilangan. Sriong, ingat? Srilangan. Sriong anto rela roti, roti gembung, roti gugus. Semamang itu. Kopi pahit, isen roti, enak sekali. Jalan jani, mejangé. Saria anto rela. Ning zaman pidan gitu. Ada gending pokok, contohnya, jangi, jangi, udah bang lah, lén di jenengnya. Jangi, jangi. Jangi, jangi. Pesing lén. Béro dah. Oh, gending béro udah ada. Sing gending béro ada. Nyanyi udah kan yang béro ada itu. Gending jangi. Jangi, jangi. Jangi, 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 jangi. Eh, jangi, jangi. Jangi, jangi. Jangi, jangi. Yang sing jangi. Sing ada jangi. Ini apa tuh? Jangi, jangi. Di kabarnya ini gending jangi. Jangi, jangi jo, jangi jo. Itu jangi. Oh, ini. Itu jangi. Dah, gending jangi pidan, nah, ada yang cara pidan kan. Langsing lanjar pamulané. Langsing, langsing lanjar, bontok, bontok. Jangan lantang nih. Berarti bawa. Begitu cang kan milu motor naik lebu tuh. Hah? Begitu mereka motor, kan cok liwat lu di mana. Mencelep ke as motornya, menggetep ya namanya. Don dada. Sing lu dengerin, Bang? Hah? Mas, lu Nanti don blundunge. Don dadape. Don dadape. Don dadape. Dadi bang kambing. Aja. Nyam-nyam gending nih. Don dadape. Don dadape, lumlung gading, lumlung gading. Pana, pana piu, pana piu di kedaton, anak liu ro menonton sing pesu-pesu, culuk sing pesu-pesu. Bungut cangé bekenjang. Kan si culuk sebenarnya. Ini kan lucu gua bilang ini janger nanti. Yang bobot dulu ini tuh. Sing mati ya sana duduk sih. Mungkin dia masih apa serempet etnik dulu. Jangi, jangi. Padahal gua mau pitu, kan? Jangi, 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 jangi. Jangi, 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 jangi. Jangi, jangi, jangi. Jangi, jangi. Jangi. Pengen, pengen. Ada punya gitar? Jangi, jangi. Ini apa nih kita? Eh, kakak. Sama siapa? Bismi kakak. Perempuan kita lala. Tompel yang ngasal. Sini dulu, Yanto sangun, pengen. Muncul Yanto sangun. Dia ke tengah, dia ke salon. Si nenek nang mulai bumi, oh. Bangun sing di juru sing engken. Di juru siman, mereka kene gigit gitu. Tapi, tapi, cara terasa bukan itu. Karena kita sih kayak kan, kan. Cak, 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 cak. Cang, cang, ale, ale gini, cuma gitu. Cuma gitu, cang. Nggih. Eh, né atmané tompel, Ci. Eh. Né ibah bungut né, né bener kok bungut. Adek. Kita yang mana ketemu? Akhirnya tali kasih pada malam hari ini mempertemukan dua keluarga yang lama terpisah. Dan atas sumbangsi pemirsa masyarakat Tegalalang, kedua bungut sudah mampu bersatu dalam sebuah bingkai keharmonisan. Keluarga Bubu sudah ketemu. Bubu apa? Bungut, bungut. Oh, ini sebenarnya. Melang korot bungut dia, Pak. Adek, kamu tadi pules ya? Bungut kakak sudah kenyang. Kamu kok gak pesu-pesu? Kamu kok gak ablok bungut? Kamu pules ya? Kakak, jangan pamer bungut di depan adik. Adik juga sudah punya bungut. Kakak tenang ya. Kamu jangan pamer. Ya, jangan pamer. No. No. Ya, pura-pura gitu. Sing ubah cerita. Cerita itu sing nepuk, Oh, gitu, nasi nepuk. Jangan deh, jangan deh. Nepuk. Nih, ini kan sing ada omong. Hah? Ya hilang. Ada anus. Tidak. It's my dream, not her. Apa tuh? Murah banget. It's fine. Akhirnya suud dia madagang apa dan saham, jadi madagang pulsa. Pulsa apa? Sel. Dijoli. Jangan pulsa enggak. Jadi nih. Ngomong aku pasti tepuk, ngomong, ngomong. Kok iya? Kalau di sini dia, ih, murah banget. Eh, Ngap, kéné cara. Yén ada nang ugung raga madan di kalangan tengah laki. Do raga jejeh, yén ada liak kanti bali munggul, yén raga jejeh raga kagenah. Nah, sejak. Jadi kéné wani nang bayu, eh. Nah. Pan saja wani bayu dadong cang orin pidan, yén ada liak munggul, jeg tunas icang. Oh. Jadi tunas icang. Nah. Sekarang ini demi kita bertiga. Ngrana sika. Lau. Lau. Wah, wah. Lau. Wah, wah. Wah. Lau. Wah. Wah. Lele. Masih jopang sekejap. Ijo aku auk, wah. Sing, sing ngawang tuh ada bunyi dongkang di kolam. Au, wah, wah. Eh, ini deh. Agus, Agus. Agus mana ya? Agus, Agus. Woi, Agus. Eh, makasih jauh. Ronde ke padu. Tah, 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 tah. Waduh. Aduh, aduh, aduh. Sing masih siapa bener nih? Sekarang sih, kan? Ya, sekarang masih siapa? Cuma kangen ada, bro. Mangkus lah, mangkus jemput. Eh, jemput. Oh, apa sih ini? Ini serius, ini serius, ini seram. My love. Satu, iya. Ya. Kak Seto, lihat tangan Pergino. Kalau Pergino kau yang ngentom, jangan Pak Kancret. Saja puji. Cara bel di sekolah. Jeng, jeng. Saja puji. Ya. to, Karo Ari Kencana. Eh, nyén, nyén. Nyén ba muani né, lo ba muani né sebenarnya. Oh. Wadiang apa kita wani dateng mangkini? Warah, warah, warah sira sangapa pun dateng. Saking endi pun karatu. Yan tan sida warah pamuliha, kita pamuliha. Menawa tan mangula kita sira iki. Iki Sang Tri Datu manganang liu saksana. Buat sipah sih. Padahal mau karpet kalau. Karpet kamu. Apa? Ini semua udah orang. Nyén, nyén. Apa bunyi, apa bunyi, apa bunyi? Apa? Apa? Engké dulu. Adi soléh-soléh jeneng manusia. Apa mau kita anu tu lawan? Adi cai cara mundur kita sini. Kok cicil jelema? Hah? Kau ada pujian ini. Ngaji dulu. Jeneng jelék, ngisi ngaran jelék, cang pokoknya mau jadi jelék, kan? Jangan kasih tempo, mari kita jok dan kita lulangkan. Eh, gini, gini. Gini, Pak. Siapa kelandasan nama anda menawa nyén udah sedih apa? Om, sing ada lék. Sini dulu. Eh, pakai bahasa Kawi, pakai bahasa Kawi. Oh, aku siru si sialu alu dah. Neng malu, neng malu. Mau nanti bahasa Kawi nih. Oh. Dulu kebiar kadang santai. Kalimat terakhir tadi dulu. Wah, apa kita wani mangkini lapat-lapat menawa kita weruh lawan siapa iku? Sida di apa, ya? Ngorin iya. Masih nyaluk kan bisa bahasa Kawi ya apa-apa. Kenalan lain. Kenalan lain. Ci orang ci belajar malu. Eh, sekeget bangun batin, cang bahasa Kawi, ci bahasa Bali. Tapi ngomong aé. Ci, cara ngobrol di warung, ci. Ngomong aé, halo, halo. Ini cara celuluk training. Yang mungkin kita belajar. Berarti, waktu. Eh, nyén sini. Nyén sini. Wah. Ngong, sing ada lék. Ngong, nan tanana wané. Oh, aku nan tanana wané baru. Bas lebihan, oréng, bas lebihan. Bang Kadung aja mana kaget ke Jerman bayunya. Bin, bin, oh, yo. Nyén sini. Nih. Nyén sini. Iya. Mau mekelo dah sing manyiksa celuluk. Kesempatan, lu pribadi sampai dulu, dulu. Eh, nyén sudah dia. Nyén sudah dia. Ngudiang ni mai. Ngudiang ni mai. Wah. Wah. Wong sing ada lék, utusan sira 800. Demen dia. Jangan kau pesen, San. Betapa cang ketokin. Habis nih. Kéngkén kok apa nyilih. Celuluk kai nyilih apa? Merangké, merangké, begitu merangké aparek lawan. Paling sombong celuluk ada, Ci. Sombong. Nyaluk kos kaki, permisi. Boleh ke selam. Kecicen. Adanya aku perlu nirang, Bang. Kamu boleh ke selam. Tampias mulutmu. Eh, ini nih. Tinggal, Dek. Eh, mana cerudang sih, ngiring-ngiring. Ini polos ke jalan sih. Eh, aku kangkung, Dek. Eh, celuluk dah aku kangkung. Ini nih, gini. Nyek, oh, nyek, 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 nyek. Bang, bang. Oh, tuh. Ini bin si aduh. Guru ini kok guru. Wah, ini parade. Pesamuan Agung Liak Kotek. Bagaimana, silakan berikan sambutan, Bapak Cok. Liak paling lingsir, paling buruk. Dari Guang melaporkan ada dulu langsung naik tiga. Guang TV. Eh, ini, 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 ngomong. Oh, Nyai, sisian Walunada Nira, ngudiang ni mai? Oh, dot ngugah gumin cangé di Kediri. Ya, walau kéné nah. Setondén nyai ngugah gumin madan di Kediri Raja. Nah, ada para banyak yang bejang sing jejeh jani. Jadi kéné, yén nyi dot selamat, melaib nyi, yén sing mati anak nyi, cek pilih nyi. Nah. Ngomong. Oh, mesti. Oh, mesti ya. Eh, yén mula saja nyi masiat dot duél sekendeng apa senjata, ucang lawan. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Wahai engkau orang-orang yang berkelahi. Ah, si bos ruwet, dia ini mulai. Cang mulai makan. Cang mau siap-siap. Jadi ini, mapan liu né madan sisian Walunada Nira mesti orang bangsa kayak kalau dia. Ada perkara kepatihan. Ya, ya. Eh, kenapa, kenapa? Pasal dia. Ya, guru.